يا يحيى خذ الكتاب بقوة. ХӀай Яхьъя, хьаэцалахь ахьа и жайна чӀогӀа, боху цо. ЧӀогӀа схьаэца боху, буйнаш хьа а эцна, тӀе Ӏовда, чӀогӀа хьаэца боху дац иза. Цу жайнан чохь дерг Ӏамаделахь, цу жайнан чохь дерг дӀакхайкхаделахь, цу жайнан чохь дерг цуьнца Ӏамал айхьа елахь. Кхоъ ма велахь хьой, хьайн са а, хьайн дегӀ а. Кхера а ма лолахь, вахка а ма лолахь, вуха а ма валалахь. Цу кепара ша даийтина долу и жайна Таврат, и ГӀарчӀ аьлла хьаэцалахь, вуха ма валалахь. Кхеравелла а, вахкавелла а, кӀадвелла а, Ӏехавелла а, тилавелла а. Вуха ма валалахь. ТӀаккха хӀун дина Яхьъяс, Ӏалайхиссалам? ГӀарчӀ аьлла схьаэцна цо и жайна, вуха а ца ваьлла иза. Паччахьна дуьхьал ваьлла иза, эцу паччахьо шена магаде бохуш долу хӀума, АллахӀ Дала хьарам долу, и ца магадеш, цу тӀехь чекхволуш ша вейтина цо. Аьлча цу паччахьо вийна иза, амма вуха ца ваьлла иза. Дала шега аьлларг: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», хӀай Яхьъя, и жайна хьаэцалахь ГӀарчӀ аьлларг, эцу омарна тӀехь чекхваьлла иза. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба стаг эцу Яхьъягара масал тӀаккха хьаэца дезаш ву, и вай пайхамар ву, АллахӀ Дала вай шех ийман дилла дезаш а долуш, вайна дукха веза везаш а волуш, вай лара везаш а волуш, АллахӀ Дала хестош а волуш. Пайхамар ву иза, пайхамарийн кӀант ву иза. Вай цуьнгара масал хьаэца дезаш ду. ТӀаккха хӀун масал ду вай хӀокху хьаоьцуш дерг? Цо жайна ГӀарчӀ аьлла хьан муха эцна, вай Къуръан иштта ГӀарчӀ аьлла хьаэца дезаш ду. И ГӀарчӀ аьлла Къуръан хьаэцар хӀун ду? Муха хьаоьцуш ду иза? Цу чохь долу хьукмаш и Къуръан дӀахӀоттар. Тхан дустур, тхан некъ Къуръан бу шуна. Тхан тоба Къуръанца ю шуна. Кхин цхьаллица хьукам оха къобалдеш дац шуна. Ша долу хьукам, ша долу Ӏедал, ша долу паччахьалла АллахӀан ду шуна, тхо АллахӀан куьйга кӀелахь ду шуна, тхо АллахӀан муьтӀахь ду шуна, кхидӀа долу ша долу тӀагӀут и шу, ша йолу тобанаш и шу, тхо царна Ӏеса ду шуна. Тхо муьтӀахь дерг АллахӀан цхьа тоба ю шуна ала дезаш ду иша.